Dobroveče, dragi prijatelji. Čitam jednu glupost na netu, ne znam koji je portal, manje važno, kao Novi Sad je jedan od najopasnijih gradova u Srbiji zbog marihuane. Zbog marihuane. Mislim, gde je tu logika, bre? Ovi dileri u Novom Sadu što valjaju marihuanu, zovu ih plavi šlemovi, znaš, ono, mirotvorci, bre, to nisu dileri, to su mirotvorci, ne, mislim, zbog marihuane, pa. Pričao sam 100 puta, moja baba i deda puše marihuanu, znaš, ono, lepo im, ja, mala penzija, ma, koga briga, razumeš, oni puše marihuanu, igraju kozračko kolo, matori komunisti, uz motorhead, doduše, ali ono, igraju, i ne samo to, oni čak idu u zoološki vrt i tamo puše marihuanu sa životinjama, ono, znaš, ono. Baba ode do kaveza sa medvedima i ono stane kod kaveza. Grizli, odi grizli. Medvede dolazi, ona krene kao, grizli, odi rizli, kada je to medveda, znaš, ono, babuška, davaj, davaj. I puše ono, baba i medved marihuanu, razumeš? A deda ode kod ovoga sibirskog tigra, znaš, pa napušava njega, ono, dođe, ono, odi na Pušenko, dođe, ono, si, sibirski tigar, razumeš, vari marihuanu sa dedom, razumeš. Komunisti samo s Rusima sarađuju, znaš, i tako, znaš, mislim, razumeš, ja isto odem tako do zoološkog vrta, uglavnom, ono, do kaveda za slonove, ono, gledam slonove kako se pare i to mi daje motiv, ono, da muvam ženske, jer ono, kad je on sa to, ono, i ponašao nešto, što ja ne bi, razumeš, ima i toga, eto, je. I posle marihuana je štetna, razumeš, mislim, ono, glupost. Auf Wiedersehen!